សូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាទីរាប់អានបាទសួស្តីបាទអណែតបាទសួស្តីបងខ្មៃលើបបាទ Good morning បងខ្មៃលើបបាទសុខសប្បាយបាទសួស្តីបងរទ្ធីអង្គបាទសុខសប្បាយបងរទ្ធីអង្គបងបញ្ញាវតីឡុងណែច័ន្ទនុបាទសែមការពីប្រះនគរបាទសូមស្វាគមន៍Kalin Kalin Klin បាទសូមស្វាគមន៍ផងដែលបានជើញចូលរួមគុណមឡាបដិនបាទស្វាគមន៍សូមអធិស្ឋានសូមថេសមៃក្រូហ្វូនបន្តិចមកឮច្បាស់ទេបងប្អូនឮច្បាស់ទេអណែតខ្ញុំសុខទុក្ខជាធម្មតាទេសុខសប្បាយទេអរគុណបាទសច្ចៈលោកីបាទសូមជម្រាបសួរបងសច្ចៈលោកីបាទអេនជូអ៊ីបាទសូមស្វាគមន៍ធុញនឹងរងចាំយន្តហោះបាទអូបងត្រឡប់មកវិញបាទជាការពិតចឹងខ្ញុំជាទូទៅខ្ញុំមិនសូវទៅណាដោយសារតែពេលចាំយន្តហោះម្ដងពិបាកបាទជូនពរបងឲ្យធ្វើដំណើរតាមផ្លូវប្រកបដោយសុវត្ថិភាពណាបងហើយសង្ឃឹមថាបេសកកម្មដ៏វិសេសវិសាលបេសកកម្មសង្គ្រោះជាតិរបស់បងនិងក្រុមការងារសូមឲ្យទទួលបានជោគជ័យបាទទាំងអស់គ្នាអដល់ដល់សហរដ្ឋអាមេរិកហើយនៅឈីកាហ្គោបងបាទគឺបងប្រហែលម៉ោងទៀតបងពីឈីកាហ្គោមកបើសិនណាជាយើង flight មកបាទវ៉ាវdelay 5 ម៉ោងបាទច្រើននៅពេលដែលយើង delay យូរពេកយើងទៅជាធុញទ្រាន់ណាបងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចែកចាយបន្តិចឲ្យបងសុជាតិស្វាគមន៍បងសុជាតិបាទ3ម៉ោងបាទ3ម៉ោងបាទអត់អីទេបងកំសាន្តជាមួយខ្ញុំសិនណាយើងថ្ងៃនេះជជែកគ្នាបន្តិចពីរឿងខ្ញុំចង់ជជែកបន្តិចពីរឿងបញ្ហាបន្ទាប់ពីឮថាលោកមេគុកស្លាប់ពិតមែនអត់ខ្ញុំអត់ទាន់ដឹងទេបាទដឹងឬគេខ្លះគេជាថាអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែយើងកុំចង់ឲ្យគាត់ស្លាប់បាទយើងមិនបាច់ចង់ឲ្យលោកហ៊ុនសែនស្លាប់ទេបាទសូមឲ្យលោកហ៊ុនសែននៅរស់ឲ្យបានយូរបន្តិចបាទពួកខ្ញុំជាក្មេងចំនួនក្រោយខ្ញុំមិនចង់ឲ្យលោកហ៊ុនសែនឆាប់ស្លាប់ទេចង់ឲ្យលោកហ៊ុនសែននៅរស់ឲ្យបានយូរហើយបើអាចសូមឲ្យសុខភាពឲ្យល្អចុះបាទបើអាចចឹងណាបាទប៉ុន្តែបើតាមអាសភាពដែលលោកហ៊ុនសែនគាត់ធ្វើនឹងគឺថាលោកហ៊ុនសែនគាត់ធ្វើបាបកម្មច្រើនពេកបាទបាទលោកហ៊ុនសែនគាត់ធ្វើបាបកម្មច្រើនណាហើយក្នុងរបបគាត់នឹងគាត់មានអំពើបាបច្រើនគាត់មានអំពើបាបច្រើនអំពើបាបរបស់លោកហ៊ុនសែនទោះជាលោកហ៊ុនសែនខំប្រឹងធ្វើបុណ្យយ៉ាងណាក៏ពិបាកដែរបងជូលីសែមបងសេងរតនាបាទសូមស្វាគមន៍ណាវីពៅបាទសូមស្វាគមន៍បាទធ្វើត្រូវហើយបងណាវីបាទធ្វើត្រូវហើយខ្ញុំឮដំណឹងលះហៀងទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាដំណឹងទាំងអស់នោះវាមិនប្រកាសថាជារឿងពិតទេបាទហើយបើសិនណាជាលោកហ៊ុនសែនគាត់ជឺខ្ញុំជូនពរឲ្យគាត់ជាហើយបើហ៊ុនសែនជាខ្ញុំជូនពរលោកហ៊ុនសែនឲ្យមានសុខភាពល្អហើយបើបានសុខភាពល្អហើយកុំចេះតែបន្តវាយក្បាលប្រជាជនខ្មែរតទៅទៀតបាទ
មានព័ត៌មានពិសេសហើយថ្ងៃនេះបានបងអូនឡុងឡាយខុសម៉ោងបាទអឺដោយសារតែថ្ងៃនេះខ្ញុំអត់ទៅធ្វើការទេអឺខ្ញុំមានធុរកិច្ចផ្សេងហើយខ្ញុំមកដល់ផ្ទះមកដល់ផ្ទះមុននេះអឺមែនទែនបងរតនាអឺខ្ញុំចង់និយាយអំពីបញ្ហារឿងខាងក្រៅអឺការប្រយុទ្ធនឹងណែជាមួយនឹងអស់លោកព្រមត្រូវមួយចំនួនលើករឿងនឹងដើម្បីមកជជែកជាមួយបងប្អូនបន្តិចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងហ៊ីងសុកសានពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងហ៊ុនកុសលគេហៅហ៊ុនកុសលខ្ញុំហៅហ៊ុនអកុសលបាទគេហៅហ៊ុនកុសលខ្ញុំហៅហ៊ុនអកុសលបាទសួស្ដីបងណាន់ស៊ីបាទបងម៉ាប់បាទសួស្ដីទាំងអស់គ្នាអឺឥឡូវបងប្អូនជួយខមមិនថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនយកប្រធានបទជាការសិក្សាអីមកនិយាយទេបងប្អូនចូលរួមនៅទស្សនៈនៅក្នុងការខមមិនហើយខ្ញុំសូមធ្វើការបកស្រាយណាជាងឡានប៉ះកង់អឺថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ជំរាបជូនសៃលីនអំពីរឿងអ្វីដែលលោកហ៊ីងសុកសានគាត់បានសម្ភាសជាមួយ The Cambodia Daily ហើយផកមិញនេះមែនទែនខ្ញុំចង់និយាយតាំងពីរឿងThe Cambodia Daily នឹងផងហើយក៏ចង់និយាយពីរឿងហ៊ីងសុកសានហើយក៏ចង់និយាយពីរឿងហ៊ុនអកុសលនឹងដែរខ្ញុំសូមជម្រាបថាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទូរទស្សន៍អនឡាញរបស់ The Cambodia Daily យើងស្ដាប់មួយផ្លែទៅខ្ញុំថាបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំមិនដឹងថាតើ The Cambodia Daily នេះគឺជាកាសែតកាលពីរបបទីក្រុងភ្នំពេញប្តឹងរំលាយហើយគេបង្កើតណែកាសែតអនឡាញយ៉ាងណាដោយថ្នាក់ដឹកនាំ The Cambodia Daily នឹងទេបាទប៉ុន្តែយើងឃើញថាលោកតាំងសាដាជាមួយនឹងឈ្មោះ The Cambodia Daily ហ្នឹងគឺបានប្រើប្រាស់ហើយតាមប្រព័ន្ធទូរទស្សន៍អនឡាញបន្ទាប់ពីតាំងសាដាបានកាន់កាប់នៅទូរទស្សន៍អនឡាញហ្នឹងមកយើងឃើញចរិតហើយនឹងព័ត៌មានរបស់តាំងសាដាគឺយើងឃើញថាជាព័ត៌មានហាក់បីដូចជាព័ត៌មានមិនមែនជាព័ត៌មានតំណាងឲ្យការឯករាជ្យភាពអីទេអ៊ំសវណ្ណីសែមបងសុជាតិជាព័ត៌មានជាទូទៅតាំងសាដាគឺសំណួរមួយម៉ាត់ណាក៏ជាសំណួរដែលបែងចែកបពុះដែរនិយាយចំណាតាំងសាដាខ្ញុំមិនដែរនិយាយចំឈ្មោះទេបាទឥឡូវខ្ញុំនិយាយចំឈ្មោះចុះតាំងសាដានេះគឺជាមេខ្លោងនៃការឆ្កឹះឆ្កៀលហើយវាគ្មិនដែលក្រុមហ៊ុនរបស់តាំងសាដាបានអញ្ជើញមកជាវាគ្មិនគឺសិតតែជាវាគ្មិនដែលមិននឹងខ្យល់ចង់និយាយចឹងណាជាវាគ្មិនដែលមិននឹងខ្យល់ដូចជាករណីព្រឹកមិញជាករណីព្រឹកមិញដែលបងប្អូនបានឃើញនៅអ្វីដែលជាបទសម្ភាសរបស់ហ៊ីងសុកសានជាមួយនឹងតាំងសាដាជាមួយនឹងហ៊ីងសុកសានហើយបងប្អូនមើលភ្នែកមើលអាវីដេអូមួយហ្នឹងបងប្អូនមើលភ្នែកហ៊ីងសុកសានណាគ្រាប់ភ្នែកហ៊ីងសុកសានណាបងប្អូនមើលគ្រាប់ភ្នែកហ៊ីងសុកសានជាមួយនឹងតាំងសាដាបងប្អូនមើលគ្រាប់ភ្នែកក្លាប់ចុះក្លាប់ឡើងសរបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាអានេះបើយើងនិយាយភាសាមួយម៉ាត់គេហៅថាចាស់ចាស់ពីដើមគេមើលមនុស្សណាគេមើលមនុស្សនៅពេលដែលគេឃើញមនុស្សនឹងតែជួបគេអីចឹងគេមើលភ្នែកគេមើលភ្នែកតើភ្នែកមនុស្សនឹងក្នុងការនិយាយស្ដីជាភ្នែកមនុស្សដែលមានពុតត្បុត
ឬក៏ជាភ្នែកមនុស្សយ៉ាងម៉េចបងប្អូនដែលដឹងហើយគេថាភ្នែកមន់ព្រៃអានេះភ្នែកចោហ្មងហានេះភ្នែកខូចបដ້ອຍអានេះភ្នែកកលិចកលុចបដ້ອຍឃើញទេបងប្អូនចាស់ចាស់ពីដើមយើងតែនិយាយចឹងណាយើងតែនិយាយចឹងហើយបងប្អូនមើលភ្នែកតាំងមើលភ្នែកណែហ៊ីងសុកសាននៅពេលដែលឡាយហ្នឹងនៅពេលដែលឆ្លោយនៅពេលដែលនិយាយហ្នឹងភ្នែកហ៊ីងសុកសានប្រវល់ចេះប្រវល់ទៅលើចុះក្រោមប្រវល់ជុំវិញប្រវល់ទៅលើចុះក្រោមភ្នែកនេះបើយើងនិយាយចំទៅគេហៅថាពួកអាភ្នែកចោលមួយទៀតអាក្រពភ្នែកហ្នឹងគេហៅថាអាក្រពភ្នែកចោលមួយទៀតហើយនេះបានជាគេប្រវល់ភ្នែកពីពួកប្រវល់ភ្នែកមានន័យថាវាប្រវល់ខួរយល់ទេបងប្អូនយល់ទេយល់ខ្ញុំនិយាយទេបាទការប្រវល់ភ្នែកវាស្មើនឹងការប្រវល់ខួរបាទការប្រវល់ខួរកាលណាភ្នែកនៅពេលដែលឆ្លោយនឹងសំណួរ1ឬ2ហើយភ្នែកកលិចកលាប់កលេតកលត់ចុះឡើងចុះឡើងអានឹងគេហៅថាពួកភ្នែកខ្មោចអានឹងតាមការសិក្សាអំពីអត្តចរិតរបស់មនុស្សហើយនឹងកាយវិការរបស់មនុស្សខ្ញុំបានឮបាទចំផាតចំផាតយកមិញដេកអត់លក់ដោយសារតែសំដីហ៊ីងសុកសានឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមចូលរួមនិយាយរឿងហ៊ីងសុកសានបន្តិចដែរគេនិយាយថាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគេនិយាយថាណាគេនិយាយថាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកសំរងស៊ីក្រាន់តែជាអតីតប្រធានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទេបច្ចុប្បន្ននេះគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគ្មានអ្នកណាគេទទួលស្គាល់គ្មានអ្នកណាគេទទួលស្គាល់គេនិយាយពីភាគី2ណាគ្មានអ្នកណាគេទទួលស្គាល់លោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីជាប្រធានស្ដីទីទេហើយរឿងគណៈកម្មការអចិន្ត្រៃយ៍របស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិនឹងគេថាសុទ្ធតែជាភាគីរបស់លោកសំរងស៊ីទេមិនមែនបញ្ជាក់ពីមានភាគីលោកកឹមសខានៅក្នុងនឹងទេអានឹងគេព្យាយាមណាគេព្យាយាមនិយាយអញ្ចឹងណាបងប្អូនហើយគេអត់ទទួលស្គាល់ទេអញ្ចឹងណាទី1ខ្ញុំចង់សួរថាចង់សួរណែទៅហ៊ីងសុកសានថាតើហ៊ីងសុកសាននឹងជាសមាជិកគណៈកម្មការអចិន្ត្រៃយ៍បកឬក្រាន់តែជាអ្វីតើហ៊ីងសុកសាននឹងជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍បកឬក៏ជាអ្វីអានឹងទី1ទី2បើយកច្បាប់កាលពីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិកើតឡើងនៅទីក្រុងម៉ានីលបើយកច្បាប់នោះមកនិយាយតើនៅក្នុងច្បាប់នោះគេបែងចែកកូតារបៀបម៉េចហើយគេបែងចែកចំនួនភាគរយនៃការសម្រេចចិត្តយ៉ាងម៉េចអានឹងប៉ះសិនបើហ៊ីងសុកសានហ្នឹងគាត់យកច្បាប់ក្នុងឥឡូវសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍របស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិគេថាគេអត់ទទួលស្គាល់ទេហើយសួរថាហ៊ីងសុកសានជាស្អីបានជាគេអត់ទទួលស្គាល់ទី1ជាសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍មួយនៅក្នុងចំណោមសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍ចំនួន22 23 24ខ្ញុំថាហ៊ីងសុកសានហ្នឹងដូចជាមែនទេអាហ្នឹងទី1ទី2មួយទៀតខ្ញុំប្រាប់ហ៊ីងសុកសានថាតើលោកអ៊ូចាន់រិទ្ធហ្នឹងមកពីណាកូតាណាលោកអ៊ូចាន់រិទ្ធខ្ញុំសួរហ៊ីងសុកសានតើអ៊ូចាន់រិទ្ធអាដាមអ៊ូចាន់រិទ្ធហ្នឹងគាត់មកពីកូតាណាគាត់មកពីកូតាសិទ្ធិមនុស្សមិនយ៉ាងហើយចំពោះសេចក្តីសម្រេចរបស់គណៈអចិន្ត្រៃយ៍នៅក្នុងចំណោមដូចជា22 23លើក
ក្នុងចំណោម23 24 23រូបចឹងណាបើខ្ញុំចាំមិនភ្លេចទេណាព្រោះយើងមិនមែនជាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិចឹងយើងគ្រាន់តែខ្ទង់ខ្ទួងប៉ុណ្ណឹងបាទគឺមាន8ហើយនឹងសម្រាប់ចិត្តនៅខាងក្រោយទៀតគឺនៅក្នុងចំណោម15ខ្ញុំថាមិនមែន15ទេឥឡូវនឹងឡើងដល់ទៅ17 17លើ24វាច្រើនជាង 50% បូក1ហើយវាស្របជាមួយនឹងការសម្រេចនៃបទបញ្ជាផ្ទៃក្នុងក្តីនៃការសម្រេចរួមក្តីវាតំណាងឲ្យសេចក្តីសម្រេចរួមរបស់គណៈបកនៅពេលដែលមតិភាគច្រើនបានសេចក្តីសម្រេចបានចេញសេចក្តីសម្រេចហើយជន់លោកថាលោកមិនទទួលស្គាល់យ៉ាងម៉េចអារឿងលោកឯងមិនទទួលស្គាល់ហ្នឹងតាំងតពីដើមមកលោកឯងមិនដែលទទួលស្គាល់ទេហើយលោកឯងក៏មិនដែលលោកឯងមិនដែលប្រយុទ្ធដើម្បីទាមទារគណៈបកសង្គ្រោះជាតិត្រឡប់មកវិញស្អីដែរណែលោកសច្ចៈបងប្អូនបាទនិយាយពីហ៊ីងសុកសាននេះតាំងពីគេរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមកមិនដែលប្រយុទ្ធឲ្យពិតប្រកបដើម្បីឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរនិងឲ្យមានការដោះលែងឲ្យមានការដោះលែងលោកប្រធានកឹមសខាម្ដងណាទេរួមជាមួយនឹងពួកមន្ត្រីមួយចំនួនទៀតដែលប្របាច់ប្របោចនៅក្នុងរបបទីក្រុងភ្នំពេញហើយដែលនិយាយនៅក្នុងរបបទីក្រុងភ្នំពេញហើយដែលមើលងាយមើលថោកគ្នាឯងក្រោយពីគេរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនោះខ្ញុំសួរពួកលោកឯងថាតើពួកលោកឯងនឹងគឺជាបកសង្គ្រោះជាតិជាសមាជិករបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិឬក៏ពួកលោកឯងជាស្អីលោកឯងជាស្អីឥឡូវបងប្អូនជួយពិចារណាបងវិរិនមែនអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយពិចារណាទាំងអស់គ្នាមើលដូច្នោះតាមការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំខ្ញុំយល់ថាអ្វីដែលហ៊ីងសុកសាននិយាយគឺជាពួកអាចោម៉ាស៊ីតខ្ញុំប្រើភាសាហ្នឹងណាខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំមិនមែនមើងងាយសមត្ថភាពគេទេខ្ញុំចង់និយាយថាអ្នកឯងមានសមត្ថភាពប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែគ្រាប់ភ្នែកអ្នកឯងបានបង្ហាញអំពីភាពចោលម៉ាស៊ីតរបស់អ្នកឯងអ្នកឯងបានបង្ហាញអំពីភាពចោលម៉ាស៊ីតរបស់អ្នកឯងឲ្យពិភពលោកគេបានដឹងយ៉ាងច្បាស់ចោលម៉ាស៊ីតរហូតដល់ថ្នាក់ថាតើដំណើរមេត្តាភូមិនិវត្តរបស់លោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីនឹងដំណើរនឹងទៅរកស្អីខ្ញុំសួរឥឡូវបើលោកឯងមិនទទួលស្គាល់លោកសំរងស៊ីជាប្រធានស្ដីទីក៏ហើយទៅចោះក៏ហើយទៅចោះប៉ុន្តែខ្ញុំសួរថាតើលោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីនឹងគាត់មានបំណងចូលទៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវិញនឹងដើម្បីស្អីសារនយោបាយរបស់លោកសំរងស៊ីកន្លងមកគឺផ្ដោតទៅលើគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសមាជិកសមាជិកាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយនឹងលោកប្រធានកម្មសខានេះគឺជាសារនយោបាយរបស់គាត់តាំងតែពីគាត់ចាប់ផ្ដើមត្រឡប់មកវិញក្រោយពីគេរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអានេះគឺជាសារនយោបាយរបស់គាត់ហើយលោកឯងមានកឡោស្អីលោកឯងរងថ្ងៃនេះក្រៅតែពីខ្ញុំហ្នឹងរងថ្ងៃនេះនៅមានគេឲ្យតម្លៃថាខ្ញុំមិនព្រុះទេពួកគណៈបកប្រជាជនគេថាខ្ញុំព្រុះគេថាខ្ញុំព្រុះជាមួយប្រឆាំងជាមួយនឹងហ៊ុនសែនខ្ញុំអត់ខ្វល់ទេព្រោះជាធម្មតានៅពេលដែលគណៈបកប្រជាជនគេការពារគណៈបកប្រជាជនគេថាខ្ញុំព្រុះវាជារឿងធម្មតាក៏ប៉ុន្តែបើអ្នកប្រជាធិបតេយ្យនិងអ្នកប្រជាធិបតេយ្យដូចគ្នាគេថាលោកឯងនឹងគឺព្រុះបានតាពីមកព្រុះឥតប្រយោជន៍ជាមួយនឹងគ្នាឯងអានឹងទើបលោកឯងនឹងគឺជាមនុស្សចោលម៉ាស៊ីតចំទួលោកឯងនឹងគឺជាមនុស្សចោលម៉ាស៊ីតចំទួទៅមកណាចោលម៉ាស៊ីត
ឥឡូវខ្ញុំអត់ខ្វល់ថាលោកឯងទទួលស្គាល់លោកប្រធានស្ដីទី34ជាប្រធានលោកឯងឬក៏មិនទទួលស្គាល់ហ្នឹងมันសំខាន់ទេបើលោកឯងបើកខួរហើយបើលោកឯងកុំលក់ខួរបើលោកឯងបើកខួរហើយបើលោកឯងកុំលក់ខួរលោកឯងនឹងមើលឃើញថាលោកឯងបានចំណេញលោកឯងលោកហ៊ីងសុកសានហ៊ុនអកុសលនិងពួកសណក់មួយចំនួនទៀតខ្ញុំប្រាប់បើពួកលោកឯងបើកខួរតែបន្តិចណាលោកឯងនឹងដឹងហ្មងនឹងដឹងថាលោកឯងនឹងទទួលបានផលប្រយោជន៍ពីដំណើរមេត្តាភូមិនិវត្តន៍នឹងទៅមកហើយលោកឯងមិនបាច់ធ្វើអីទេលោកឯងចាំតែទៅរណែប្រណបទៅហើយលោកឯងមិនបាច់ធ្វើអីទេលោកឯងចាំតែរណែប្រណបទៅតំណែងលោកឯងនៅមានអីនៅមានទាំងអស់អានឹងបើហោចទៅណាបើសិនណាជាខួរលោកឯងបើកហើយខួរលោកឯងកំលក់ខ្ញុំយល់ថាអញ្ចឹងគ្មានអាណាភ្លឺនៅពេលដែលគេវាយយកគណៈបកខ្លួនឯងឲ្យខ្លួនឯងវិញហើយខ្លួនឯងបែរទៅជាទៅរិះគន់ការវាយរបស់គេទេមានតែពួកអាចោមកសៀតទេមានតែអាមនុស្សខួរឆ្កែនិងអាមនុស្សចោមកសៀតឥតប្រយោជន៍នៅក្នុងលោកទេដែលវាគិតអញ្ចឹងនោះឧបមាថាខ្ញុំអ្នកដតីឃើញខ្ញុំមានបញ្ហាគេមកជួយគេមកជួយខ្ញុំគេមកជួយរត់ការឲ្យខ្ញុំគេមកជួយធ្វើការងារឲ្យខ្ញុំគេវាយដណ្ដើមយកអ្វីដែលខ្ញុំបងអ្វីដែលខ្ញុំបាត់ត្រឡប់មកវិញសួរថាខ្ញុំមិនសប្បាយចិត្តមិនកើតបើខ្ញុំមិនអាចធ្វើបានខ្ញុំទុកឱកាសឲ្យគេធ្វើវាយដណ្ដើមយកទ្រព្យសម្បត្តិខ្ញុំត្រឡប់មកវិញខ្ញុំនៅឲ្យស្ងៀមទោះជាអ្នកនឹងខ្ញុំពេញចិត្តក៏ដោយខ្ញុំមិនពេញចិត្តក៏ដោយខ្ញុំនៅស្ងៀមខ្ញុំបាននិយាយអីទេបើខ្ញុំមិនធ្វើឧបមាណាឧបមាថាបើខ្ញុំមិនធ្វើខ្ញុំនៅឲ្យស្ងៀមបន្ទាប់មកខ្ញុំរងចាំគេវាយដណ្ដើមយកទីតាំងដែលខ្ញុំធ្លាប់រស់នៅនឹងត្រឡប់មកវិញចុះលោកឯងចុះពួកលោកឯងនេះហើយរួមជាមួយនឹងតាំងសាដានេះដែលខំប្រឹងស្រែកតាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយបែងចែកភាគីសមរង្ស៊ីភាគីកឹមសខានេះឥឡូវខ្ញុំសួរពួកលោកឯងលោកឯងប្រឹងនឹងដើម្បីស្អីខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំអត់កាន់ជើងលោកសមរង្ស៊ីណាអត់កាន់ជើងក្រុមលោកសមរង្ស៊ីដោយពួកលោកឯងបែងចែកទេណាពីព្រោះខ្ញុំនេះណាមិនមែនជាក្រុមសមរង្ស៊ីនិយមហើយក៏មិនមែនជាក្រុមកឹមសខានិយមដែរខ្ញុំគឺជាក្រុមកូនខ្មែរអ្នកសង្គ្រោះជាតិខ្ញុំប្រាប់ស្មារតីរបស់ពួកខ្ញុំគឺសំរងស៊ីកឹមសខាជាមនុស្សតែមួយគឺជាស្មារតីនៅទីក្រុងម៉ានីលលោកឯងនិយាយពីលក្ខន្តិកៈនិងច្បាប់ដែលបង្កើតនៅទីក្រុងម៉ានីលមិនដាច់ពីមាត់ក៏ប៉ុន្តែលទ្ធផលចុងក្រោយលោកឯងនឹងនាំគ្នាទៅស៊ីលិមុខខ្លួនឯងលោកឯងដឹងថាស្មារតីទីក្រុងម៉ានីលគឺស្អីទេគឺកម្មសខាសំរងស៊ីជាមនុស្សតែមួយអានឹងគឺស្មារតីដែលនាំឲ្យមានការបង្កើតគណៈបកសង្គ្រោះជាតិជាដំបូងគឺជាស្មារតីហើយបងប្អូនចងចាំស្មារតីសំរងស៊ីកម្មសខាតែមួយទើបអាចច្បាច់បញ្ចូលគ្នាបានគឺស្មារតីនឹងសំរងស៊ីកម្មសខាតែមួយមិនដោយអាសត្វប្រមាណប្រម៉ង់មួយចំនួនវាបកស្រាយថាសៃគេសំរងស៊ីកឹមសខាជាមនុស្សតែមួយតែមួយដែលគេចង់បញ្ជាក់នឹងសារនយោបាយគេថាឆន្ទៈដូចគ្នាគេថាមនុស្សដែលមានឆន្ទៈដូចគ្នាទើបនៅជាមួយគ្នាបានហើយមនុស្សដែលមិនអាចមានឆន្ទៈដូចគ្នាមិនអាចមានស្មារតីដូចគ្នាមិនអាចនៅជាមួយគ្នាបានទេប្តីប្រពន្ធក៏ដូចគ្នាសង្សារក៏ដូចគ្នាមិត្តភក្តិក៏ដូចគ្នាបើសិនណាជាមនុស្សអត់មានចិត្តដូចគ្នាមិនអាចរស់នៅជាមួយគ្នាបានទេអញ្ចឹងហើយបានជាក្នុងសាសនាព្រះពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងពីធម៌ដែលនាំឲ្យយើងជួបគ្នាមាន4មានសមសទ្ធាមានជំនឿដូចគ្នាសមសីលាគឺជាមនុស្សមានសីលដូចគ្នាសមចាគាគឺជាមនុស្សដែលមានការបរិច្ចាគដូចគ្នាសមបញ្ញាគឺជាមនុស្សដែលមានបញ្ញាដូចគ្នាឃើញទេធម៌ដែលនាំឲ្យយើងជួបគ្នាដែលឲ្យនាំយើងមានស្មារតីដូចគ្នា
คือทอบุญหนึ่งมีนจำเนื้อมุดมอมโดยขณีมีนไซละทอโดยขณีมีนคุณทอโดยขณีมีนการเลี้ยบังกระปุกโดยขณีหนึ่งมีนปัญญาหนึ่งกดดาวเจ้าวุฒิสำรับสังครูปฏิยืนต้องออกขณีลูกไอ้ดังอาไว้เต้ได้หาทาสมอัจฉริยะยมสมปโดบ่ายมสมปโดอินเทอร์เน็ตมันติดดังยังไม่ไวไฟยมนึงอ่อยแต่ดอสมานนั่งเวทเธอตกบ่าให้ได้มันจะเกิดชั่วโมงทัศน์ครูเชียดเลยกู้จิตสมาระได้ระบบสามรังสีกรรมสักขาให้หนึ่งสมาระได้เนี่ยนโยบายเดตเทียดได้กิมินมันเนี่ยสิการเชียดเป็นประกาศเกิดขึ้นห้าในภายในปฏิจิตโดยเฉพาะให้บันจะเกิดท่ากันนะปะสังครูเชียดอันนั้นคือจิตสมาระได้โดยขณียังให้บันยังเผอเปียท่าสามรังสีกรรมสักขาคือจิตมนุษย์แต่มวยแต่มวยโดยสารแต่เนี่ยตั้งปีนั้นก็มีเช็ดโดยขณีมีบ่มนองโดยขณีมันแม่นคลุ้นแต่มวยเต้มันเนี่ยในปรังมันเนี่ยในขมายมันเนี่ยจอบกุกมันเนี่ยในแขวกุกกับปั้นท้ายจะทลายมนุษย์นั่นคือแต่มวยเนี่ยหน้าปั่มใบกอดบานได้พวกลูกไอ้ดังไงเขี่ยมแผลพิงชกซานไอ้ดังไงแผลตั้งซาลาได้ดังไงประเรียมจะมวยหนึ่งประเนียงเสดาให้ได้บานเชียอตุสกันเวจับปะเนียงเซดาตื่อให้ได้ยังเอาลูกดังอะให้ได้ยังคืออตุสกันนั่งเวสลังเนียงเซดาเวสลังปีพูนเนียงเซดานั่งสะอาดสลังปะปูนปะเรียมมาจับปะปูนปะเรียมยกตื่อจับยกตื่อบานให้เมียนในท้าอตุสกันเวจับบานคลุ้นปราณระบาดเนียงเสดาปันใต้วิมอาซิสุไอจมูกเนียงเสดาบานวิปปอลัดบานจมูกเนียงเสดาวิจังบานคลุ้นปราณเนียงเสดาก็เหมือนบานวิจังยกจัดทลายเนียงเสดาก็ย่อมบานจังคลุ้นเนียงเสดาคือสัตว์ในขนมนกเกออาตุสกันกับปันใต้จัดเนียงเสดาในจมูกหนึ่งแปรริมพวกลูกไอ้ยนเลยพวกสัตว์ประมาทประมังพวกลูกไอ้ยนเลยยนในนั่งไงประเนียงสิดาเตรกิจับยาติคมเก็บกดพกงอาตุสการเวกดพกงเวลุงลมสอบซาระเปอร์ต้องอ่ะเวบัมแปะบัมปอนเวไปโจมโนคุ้มเวชีเวดักสไนเวดักไอ้ต้องอ่ะกับปั้นดักอัดเถื่อดักอัดเถื่อมั้งบังเดลเลยอาตัวสกันดักสไนพองลวงลมพองดำใบยกลุนพรานหนึ่งยกจัดเนียงเสดาปันใต้อาตัวสกันมันอายกจัดเนียงเสดาบานจัดเนียงเสดาเนยจมูกหนึ่งแปรเรียมอันนั่งไงแกหาท้าคลุนปีมันคลุนปีจัดมวยรึกเดี๋ยวยิงหาท้าคลุนปีจัดมวยคลุนปีเจ็ดมวยนึงห้าวแต่ขมายืงหนีเย่เอาไปเงยสับคือซ้ำแรงซีกำสักขาคือจีมนุษย์แต่มวยเรื่องบานหนีเย่เอาไปรัวสับซ้ำแรงซีกำสักขาคือจีมนุษย์แต่มวยคือเงี้ยยุ่นน่ะสมาร์ตได้กำสักขาซ้ำแรงซีจีมนุษย์แต่มวยโลกไอเมื่อซ้ำโลกซ้ำแรงซีนั่งกอดทำไหมกอดเฟื่อไว้เอาไว้กอดเหมือนกึศปีกาเนยหัดระบกกอดกอดดาวครุบชะละหะครุบตีกันเลยลูกไอ้ทากอดนั่งเฝ้าดามใบเอ๋ตีมุ้ยดามใบกันนะปะสังกรูชีตกอดกู้ชีสัตถะปนึกกันนะปะสังกรูชีตกอดดามใบสตากันนะปะสังกรูชีตได้ลูกไอ้เตยเฉาะชอมสมโตได้ลูกไอ้เตยบ้านไปยาวปีกันนะปะสังกรูชีตได้พวกลูกไอ้บ้านไปยาวปีกันนะปะสังกรูชีตก็ลองเมากอดน้องไอ้ชีสัตถะปนึกได้จริงจำขบาวปุ๋ยลูกไอ้เอาปุ๋ยลูกไอ้นั่งบานทอมทอมปนังเอาปุ๋ยลูกไอ้เมียนมุกเมียนหมอดปนังคือกวาดน้องไงเลยกันนะปะได้กวาดชีอัตยตะสถาปนึกกันนะปะสังกรุชีนั่งตะตัวรองลำบ้าขนมเนียมคลุนไอ้จีเนะปังการปะมวยหายเหนือเป็ดได้ปะเกลมเลี้ยอ๋อสกัดเอาเดือดเลี้ยจ้า
quát không bằng thư bệnh đảm bấy dốc nạ bạc túc kê tầm nào đã xe xo cả nạ bạc sân cửa chiếc nâng áo ba lục anh nâng các ba lục anh nâng hỏi ngay nâng kể phở phạ cả nạ bạc sân cửa chiếc các ba lục anh hỏi ngay nâng kể phở phạ cả nạ bạc sân cửa chiếc rước có các ba lục anh nâng lụa ai lục hôn sai lụa ai mà nét khiêm xù nè bộ ai chấm non khỏi mai là biết phơi phơi như vậy nghe chút chút đúng không vì mình đang chấm non khỏi anh ấy chấm non khỏi nè phải chia thật tay anh say và thiên dụ và chuyên anh say bờ chả rắc chẳng chẳng luôn xong tốt trong dây ở quạt thì cha nè đi trong phở bịa chẳng nghe nè nhóm á nhóm đẹp nhóm mình đã cái nắp bát sang cruise chết mình đã miên côn bẩm nay ai chấm buộc nhóm ấy lục sam đang si cô mình đã miên côn bẩm nay ai chấm buộc nhóm nhóm cô mình đã miên côn bẩm nay từ tour ban phao và giàu ai pi lục sam đang si đây pi cái nắp bát sang cruise chết đây nhóm sạch cha nâng nhẹ mà chấm luôn tiếc mình đã ban từ tour phao và giàu pi cái nắp bát sang cruise chết đây này dây đôi chân này mình men miên này tha nhóm cho môi năng lực sẽ chạy trong ban phao và giỏi vì cái nạp bạc sừng ruột chết đấy nè sống cùng vô giờ lòng còn tai à vậy được nhóm này dây ní cứ nhóm trong phép bộ lục anh nhóm trong phép bộ lục anh chứ trong phép bộ lục anh tha lục anh nâng cứ chia mà nu khu chẳng ít đòi thật là không cùng nông cùng cuốn rồi có bộ lục anh năng lục khu nhóm tha bộ lục ấy ai đừng lục khu tràn chieng manu khu chẳng yết hai đây pi pru manu khu chẳng yết bận na cả đau có kê kết đăng tha lục sam đăng si từ vay từ đám dọc bạn nâng ao dương từ lọp mà vinh kê từ đám dọc bạn nâng ao dương hao dương chỉ không nên chụp non khỏi lục sam đăng si qua bạch chuyên học sập chết sập bảy dương chỉ không chụp non khỏi à vậy để dương thở ca nâng cứ chọn ao ở phục mặt đai dương nâng miên à vậy để chỉ kê tầm nay tầm sau tục ở dương chỉ không chụp non khỏi ba lục anh khu chừng yên đã cho ni bệt định bong bổn ba hiên sọc san nâng chim mà nuốt khu chừng yên đã có kết khơi tha xong rằng si gặp bông tật phơ đam bay côn trai chụp non khỏi nẹp bạch chi tập tại đài háo nẹp na chỉ nẹp tật tua pao à nâng cứ hiên sọc san nâng đai cứ hôn ạ có sao nó đây cứ chỉ nẹ thật tuôn nơi à sẽ mất tập hào năng Sman là xong đằng xì nâng vết ảnh nâng tư Sman là lục xong đằng xì nâng vô cả nạ bác sân cửa chiếc bàn hỏi nâng quạt vịt tới nơi sọc bà răng hỏi con mình chạy ai bộ lỗ anh tí mùi mình nước khui chừng yết bà ná chung phép lỗ anh có kê kết khơi tha cứ chỉ phải giói bạc kê đài tôn tài lúc ấy ắt miên là nâng nghe, bộ lúc ấy ắt miên là nâng đi, lúc ấy pi mùi ngay từ mùi ngay ao tạm miên sạc cam ở phía ấy play, vay xăm dướng nom khnề vay xăm vay hôn sen, lang trôm rồi hốt đỏ hôn sen, muốn nụm li cái nắp bát sừng cua chiết lục hôn sen ắt toàn từ run rẩy đi, về để hôn sen chắp đao nụm li cái nắp bát sừng cua chiết, hai hôn sen vol chỉ mui nâng tu sanh nay yo bai của hun san vol chỉ mui nâng cẩm ho nay ca chloi chlong chỉ mui nâng lục sam đằng si của lục hun san vol rok kia piet rập ba hun san có cắt lang cam tật thun tới thun tới đời xa nè na đời xa các ba lục ai nữa nghe đời xa tai sạc cam ở phía nay yo bai to su prayut mình chốc rập ba lục sam đằng si đằng thạ đắc nuam đợt tây tiết rồi bác cả nạp bác sẵn cổ chết kì khom bởi dứt cho mùi hôn sàn lục anh khom bởi dứt cho mùi khí anh bác lục anh khom bàn chạy khí anh xong rằng sĩ cầm dịch hà ta bác lục anh chỉ xây xem xua vậy ní mình men chlua cho mùi bác nâng nghe nè bác bác cầm cho lâm ta chlua cầm bông tay bà đau khí nhóm ọt chlua tê tay khí nhóm bà đau hỏi khí nhóm chong phép bác bác thá mà nước bập hết chẳng ta chỉ mà nước là biệt mạch bác sẵn mình nước tập hết chẳng cứ chỉ mình nước lũ khô sập sàn nhưng trong bọ sẻ chẳng á
à mà nút bà phê anh chăng cứ chìa mà nút đại lộ khô nơi phê đại dương này dây tha hãy anh tha anh lộ khô bởi anh tha anh lộ khô hãy miên phát tang ấy chăm phép bịa lộ khô mình chạm bạch rô phát tang này dô bà hãy bà chạm bạch rô phát tang thế chăm phép bộ lộ anh môn nâng khói của bộ lộ anh cuông tại tư thế hãy đấy bị bố sạc cam mà phép rô bọc bộ lộ anh cả lòng máu với bằng hai anh hơi việc bằng hai hai việc bằng hai thà lục anh miền trong ao cả nạp bạc sang crochet rùm khné nè lục anh trong ao cả nạp bạc sang crochet bay khné còn là lục anh nâng trong vậy thà bộ lục anh nâng trong ban cả nạp bạc sang crochet muối đại miên tại cô ta lục cầm sạc hai anh nâng để bộ lục anh trong phơ phân tai su lục anh miên ban dục bao pi lục bờ thiên cầm sạc hai thế lục anh miên kết thà lục bờ thiên cầm sạc hai nâng quạt trong ban chẳng nghe ọt miễn là na đăng tha lục bờ thiên cầm giặc hà nâng trong ban cả bài bạc kia này ba lục bờ thiên cầm giặc hà trong ban cả bài bạc kia mà lo xong hồn sáng đo lên cầm giặc hà bạc đây tại lục cầm giặc hà còn ọt bà còn ọt anh nè tha nên nâng cứ hình sọc sáng cứ hôn nạ cơ sọ cứ một chân thả bố ả xoa bà mang cái bà nâng ả nâng trong hai tàm lô cầm giả khá đấy nè có tha tới chứa ấy bố ả xoa bà mang đà bò nâng bà mang cái bà nâng lô bật thiên cầm giả khá quạt phép ấy có tha ả xoa bà mang cái bà nâng quạt đăng quạt đăng là con trai quạt nâng vì chìa bà phết xoa đôi chân này bông bà ôn ả vây đầy dương thật phơ dương mến khăn lô cầm giả khá tê bố lô cầm giả khá hôn sàn chạp thua chùm nạp khăn mặn ôi con dây sẽ đầy bàn à vậy đại dương chấp ở rom mầm phốt cứ sát xoa bằng màn các bà đại vì chênh màu lô lá hay chênh màu bằng hai pi cả bạch bạc bằng hai pi cả bạch bạc chăng á hướng nâng á bông bồn nhóm trong phép bông bồn trẻ mình nước sôi chả rất mình sôi chả rất cái mưa từ lứa sạc cam ở phép mình chạm bạch phai rộng phá tăng ưu tiêu hò bông bồn mưa nè na mui đại nè không ca lai bị pro ca lai nè không facebook dương mình đăng bị bảo vật kia đi bà dương bà nè nút này dây bị bài hàn nhiều bài dương thử tam đan mưa ta kê này dây cô này nhiều bài này dây pin này nhiều bài nâng ta bầm non kê bất chỉ say dương tam đan mưa chả rắc kê ca này dây kê chỉ riêng rõ thế này bà ảnh hai bà sân na chia khăn nông rồi dạ ca mùi chân năm, bì chân năm. Kê nơi ta mình bài bà rùl. Miên nơi thá, mà nụ nâng miên tứ đau bà cọp nì dùng. Nụ mình mên miên nơi thá bộ bằng cọp rồi bỏ hôn sáng mình ai thư sạc mà phê bà biếp mình chắc nghe. Miên. Nẹ khá lạc thư là ọ đọc chân năm. Đọc bây ở bông bà ôn dù thá là ọ. Tần tay mà nụ nâng ả nụ khăn nông lục hôn sáng nè. Đọc chân năm cái đói mà phê chân năm cái đói nè nâng bọn bọn mưu tam nà nè nâng đọc chân năm mà phê chân năm bần tay mình bật cặp thà nè nâng nâng smart thoáng nâng chết đi nơi bê nà mùi đè bụ hôn sàn thở ca nơi thay nà mùi thở ca mà nụ nâng cứ ai mà nụ nâng chanh mọ chanh máu dương đắng dương khô chật mọ chân mình men miên đây chân nghe bọn bọn mưu cực sạc ca mà phê mưu cực từng vớ hai bọn bọn thở chưa lưu bà nhạc luôn anh cũng chứa đào xa tại khi nhóm này dây trở chứa lơ tha hai đấy bàn dây bông bóng dùa thật nhóm dây thở nhưng mình men khi nhóm nẹ tha khi nhóm mình men nẹ bầm phư bông bóng này cứ bông bóng bầm phư luôn ai tha à vậy được khi nhóm này dây nâng cứ bông bóng mơ khơi chẳng hỏi bông bóng thả nâng biết thở nhưng mình men khi nhóm nâng bắt đầu bần lưu ai bông bóng này khua các bạn bông bóng cứ khơi luôn ai thì khi ông khoản này dây tới chiều nay tới khu ba dương bạn replay đọc pi khi ông này dây đo chậm nói nứng kết đo chậm nói nứng xếp tới khu có ba dương bị vọt chặt bàn à chậm nói nứng hơi dương bị chà nà chậm nói nứng này chỉ chậm nói muối đây khi ông chọn phải chẹt khi ông chọn phải chẹt thả hình sọc sàn này muối hơi tour được tour online được Cambodia Delhi để đặt nom đầu tăng sarada để tăng sarada tay từ sầm phi chỉ riêng rồi thằng này ní
tăng bị chặt bắt đầu máu hồi khi ông dễ bom ôn miền cha mà này khi ông dễ tao bị vui miền này khác cái khăn khi ông tha hai đấy ban chi kết tha tăng sa đà năng chi giảng mạnh giảng mạnh bom ôn này khác prai pla sa po đầm miền đam bay chắc chắc kia hơi à này sa po đầm miền bớt sân na chỉ dương chắc chắc kia pế nẹt sa po đầm miền khăm ai cua tà miền bớt sân na chỉ nhom ai ní nẹt sa po đầm miền khăm ai ngay khối nhom miền rùa môn cài prai pu nẹt sắc sa từ lớp này sa po đầm miền ao miền cầm vị trí chỉ vẹt bạch lúa nâng ao miền sôm bay ta à là biệp xua nâng cờ trời miền cầm vị trí chỉ vẹt nâng không gian xua đây tì mũi dương xua không nay trong đằng tì pi dương xua nực không nấy ao bị chi chôn nâng đằng còn tai ba sầm nua chanh mau ta bầm bảy sầm nua chanh mau ta phe kỳ này phe kỳ nô hỏi bà yu yu mà đòn ok còn tai bà chỉ riêng rõ thằng ấy ao tầm miền vì không mình mau xua hỏi quạt xua là biếm chẳng miền này tha quạt nâng cứ chi nẹ trôi rùm bầm bảy bầm bạ tam bầm quan sập sài chẳng tăng xa ra đa ni mùi đại chi tu rửa tu nơi krai tu rửa tu online nơi krai bà tế bông bà ôn lưu chú mua tha đề Cambodia Daily đề Cambodia Daily sẽ tốt dụng với chuân nơi khăn bà tế Campuchia thấu tu rửa tu đề Cambodia Daily nâng thua càng ngay dụt thóa cả sai ai cả riêng cả sai ai mẹ tê bông bà ôn cả sai ai ai cả riêng cái phần tay mà nuôi mình ai ai gửi đi mà nuôi nó bắt cóc chị ai bắt chôm chị môi đừng ca song sai nè bắt chôm chị môi đừng ca song sai tại tu chi phụ kê không khát không giang na cả đời sập ngày ní hình sọc sàn cái đấy tăng sa ra đà cái đấy hôn ạ của sao cái đấy một chân tha cái đấy may mà ni văn cái đấy phụ chị phụ lục anh khát không giang na cả đời lát tập hào của lỗi anh bằng nâng bắt bằng chỉ lát tập hào à lấy bộ nâng chỗ luôn đấy bằng bồn bộ nâng chỗ luôn nhóm tha bộ ở lúc ở chỗ lê sẽ mẹp nhóm á ở lúc bằng nâng men tại nhóm mình toàn tham mình toàn chỗ luôn nè dương nơi thức ca cho mùi khí nghiệp bán dương nơi sân cửa bật tế chết dương bán chấm nay ai hôn sai ní trăng chỗ lại chấm nay hôn sai ní trăng chỗ lại trăng chỗ luôn mệt tên này chỗ luôn bẩn tích tiết á lục hôn sai tư ta bẩn tích tiết á ngay khỏi á bịa mà mắt không vậy á bờ hôn sai tư ta mà cho ăn tiết á ngay khỏi hôn sai đừng không ai mà ăn gì mùi khi bàn này hai đây ẩm nấp bị pê nông tử miên tai bẹ mục dạ đặc này thì hôm nay dương bà hôn san tư tích tiết bà dương mình tự chấp hôn san túc cùng ao bao chừng câu này về Campuchia chụp từ độc chân khăng pì bà dương mình tự chấp hôn san túc bà cắt nè hôm nay nâng mình ai này dây chỉ mùi khnề tiết đòi san tệ vị thi thì con tài bà phụ ở lúc trong tên này dây chỉ mùi hôn sàn cứ bằng không hôn sàn ai hôn sàn tôi chọn đối cao cho năm bì bọn đọc bay bì bọn đọc buồn tại cả nà hôn sàn có thử ca có tôi chọn có nghĩa mà dây chỉ mùi không ai à rương sóc sóc ai hôn sàn rùm lia dương hơi sóc sóc hôn sàn bà đói ai dương ru với những viên mà đai miền này viên mà đai vì mà đại miên này nó không bảo vật được sao nơi lơ bị phục lộ này nơi lơ bị phục lộ vì mà đại miên cả lô nơi ngặt mình to và hơi kê áo là bò dương từ lọc màu vinh vì mà đại miên play chip của mình miên play và pay ni và bật thoa của mình đại miên à lấy khi ông Obama cháu vì lui lan dương tử hồi lan dương chỉ ti sẽ lan chỉ ti bình chất sát lan dương sát mệnh tên dương sẽ lanh viết smile nâng chỉ vật dương sẽ hợp ta cháu với lụi lan dương tử
dương đăng á, dương đăng thà cháu với lùi lan dương tự dương thà miền sông tốt nhầm hai ở cả tiền miền sát sản nọ mùi dùm nướng cái thà phép ngập ngập ai thưa ao sát thanh ca prai prul ca mình tập tỏ ca mình vay bạc hà ai ao cháu vì dục lan mà ao dương vinh đau sầu anh đang yết tơ sát sai anh đang yết tơ sát chay chay chín trăm rồi bỏ kì nẹt bạch chiên thịt bạch tay có không yết tơ sát nâng phụ cùng mình đi đại ca có việc không yên yết tơ sát nâng yết tơ sát ní vì miên tại phụ chay thì vì rong trăm mà cha tầm lẽ ai ao si tập anh không rứa có vì rong trăm mà cha thở vì ao tự đánh sát sống tốt nhom dây thun thun đấy nè nhom tàn dây chỉ tu tới nhom dây thun thun nhom mơ nghi mình nữ đại cua mơ nghi ban nhom mơ nghi mình nữ đại mình cua mơ nghi nhom cổ rốt mà nâng chỉ vật ra bạc nhom mình nữ đại miên trả rắc đại dương cua mơ nghi nè đại dương cua mơ nghi hai dương nơi sọc sọc nuông khi sốt à cầm nam nâng hay bông bông nơi pe đại kế chấp và bún đó sát đó bạc luôn đó lọc mà vinh cả đài lục phu cơ sở bản cả đài vì riếp nè vì riếp chấp niêng sẽ đá nè chấp niêng sẽ đá tới và riếm quát côi sốt cầm nạp miên tài dương nơi môi cân lành tì miễn tại dương nơi nghiêm tế tớp a vi riệp vi nom niêng sẽ đa mà ao dương vinh dương mình ai nom khnề tới can con toab xoa con toab manu con toab chay con toab chma đam bay tới bạch hằng chim muôi a vi riệp bàn tế thưa đôi chân ô a vi riệp nâng sầm lấp niêng sẽ đa chào chẹt chìa bông khàn lau rứ có a vi riệp kê nâng chắp rầm lốp niêng sẽ đa mình khàn lau bờ riệp đa nâng coi sâu cầm nam chẳng thế nè chăm xua bờ riêm này nơi sâu cầm nam chẳng thế ạt tê bờ riêm thơm ấy bờ riêm đa can toab tự prayut chìm môi nâng vi riệp thơ spin chlong sầm mất đam bay tự vay vi riệp là hốt đó bỏ mỏ con toab xóa miên bụ hạ nam an đại chỉ mê con toab xóa tự vay là hốt đó tận đam niên sẽ đa ban mà vinh là hốt đó vay vi riệp ngóp tần đám niêng sẽ đa tờ lọc mà vinh ta miên dứt tờ xa bì bò ràn cái đây xa mây thơ mây nâng cái đây bà tế Campuchia cái đây bà tế nơi lưu bì phục lục miên tế nơi bê đá kê cắt đáy cắt trường dương hói dương sọc chất sốt cầm nạp mình to vá mình tờ bà đăng bà đó mình tờ chế chế mình tờ chlu hơi việc đại miên tế đôi bộ sắp và mắt và măng nâng sắp sở nọ mùi dùm nuôn đại là nôm khí chọn tử ốc chương canh chương luộc hôn sàn khăn ông cả lạ thị sắc đại hôn sàn chập mê dương đạc cúc chập mai dương đạc cúc đinh bông bộ ôn dương chanh bì bà tế việc thử tế ta miên sẽ chỉ tầm nguồn tự ôi hôn sàn khi ông Obama tầm mấy nước vay khí ba kỳ vay chí nè dương hai lúc anh dục say đám bay từ sông ở kia bình tìm mùi lúc anh lật chiếc cuông từ thoại cùng kê sầm đại ơi sầm đại nè sầm đại hôn xa nơi ao cái nắp bạc sừng crochet màu nhom vinh màu nè bị pro cái nắp bạc sừng crochet cứ chi chăn tẹt ở bao bờ chi bờ rót nè sầm đại ơi ao màu vinh màu à lúc tìm mùi à lúc mình chìm rơi từ thoại cùng sầm đại hôn xa đám bay sông cái nắp bạc sừng crochet từ lọp màu vinh chấm rơi tí mùi hãy sầm mơ dương xua dương xua dương xua từ hôn sàn phơ này bà kế rầm lia dương hao ý kế ao ý cái nắp bạc sang kro chiết rùa lang mà vinh phơ này à lấy bà lốt chỉ hôn sàn bà hình sọc san ai chỉ hôn sàn
Bà hình sọc sàn anh chỉ hôn ạ có sao ta hôn ạ có sao là anh phương anh chẳng nghe bà hôn sàn anh bà crap sàn trời này hỏi hôn sàn anh plan dọc à sàn kê ở hỏi hôn sàn lúc anh từ từ dọc à sàn nâng từ chai ở lúc anh với nhé bà tôi chỉ hôn sàn plơ giang na có đôi có kê mình plơ đọt nạ kê rồng lê dương hỏi ao kê mà vinh hỏi dương từ thoại cũng kê chạy nè hôn sàn ai ao mà vinh nhá bạn ta đang hôn sàn còn gì mà vậy hình sọc sàn hôn ai của sọ bà khi nhóm chỉ lúc hôn sàn á khi thả mà à hình sọc sàn à hôn của sọ anh ao bà anh vinh bạn này anh xong ra cho mỗi anh chắp bịt ngay nâng tử hãy anh thử thử sky à long anh ok hãy anh thử thử sky anh chỉ riêng là hốt hãy anh bà cát bà còn ta đang bay chanh anh hãy anh mình bà cát bà đang bay chanh anh đi ok hỏi hãy anh luôn nơi không bà tế Campuchia hãy anh phương nó vô bài đau xe đấy bên này anh thử tái đập bằng chi anh anh ơi cúi cúi anh ơi anh chô chô ni nơi bê đá lúc anh từng ọc nên nâng tờ thoại anh cùng hôn sáng rước có một thoại anh cùng ở lòng ổ bà mà thật nhóm nèm liê kì đáp ạ hôn của sao rước có hình sọc sàn cho bê để hình sọc sàn mà thoại anh cùng nhóm chẳng á đám bê nhóm nhóm đăng thật nhóm chân hải nhóm đăng thật chóm anh không liê vì anh thật anh khóc à lời nâng bê anh liê vì hỏi vì ọt mình bà đăng bà đòi anh vì mà thoại anh cùng anh sau mọi anh nâng bà tin ao vì chăng về nâng hôn sai mình thấm bật tiên ao ao Obama đặt khi ông di lục hôn sai khi ông ao nè à hôn của sáu à hình sọc sàn anh ao anh bên này anh thử thử sky anh mà chỉ vật tự ơi về nâng hôn à của sáu được cái hình sọc sàn thật xa thu sầm đại long nè xa thu sầm đại long xa thu sầm đại long chứ không tệ sầm đại long mà đây miền này tiệt chôm tiệt sầm đại long ban á anh nâng vị thi ti mùi hơi bộ lục ai họ ngay nâng cặp bông tạt ba à vị thi ti mùi nâng ạ bộ lục ai họ ngay nâng cặp bông tạt ba à vị thi ti mùi nâng cứ từ thoại cùng hôn sai đam bay sông phơi chia sky bộ lục ai cặp bông tạt ba à vị thi ti mùi nâng khiêm phép nhóm nâng về hướng nâng ao bong phaon chuồn đồng chiết khmai quạt qua pi cái giải sky rồi bỏ lục hôn sai này bàn chứ bà đại nạn nam miền bẩm nón trong từ thôi chắc cài nội dung bài dương bậc cốt đôi thầm thời tư nội dung bài chưa cả bất dương mình vô lục hôn san chia sẻ tới tê phần tai dương thở miền bẩm vô tịch thoa bọc nào đôi sẽ đây nâng vô tịch thoa khi nhóm mình ao lục anh vô lục hôn san chia sẻ tới sống bây ta khi nhóm của mình tốt lục hôn san chia sẻ tới đây phần tai lục hôn san cứ chia cu bậc cốt đôi cốt li li chẳng bao lục hôn san chia cu bậc cốt đôi dương đôi cốt li li dương bẩm cốt li li từ đâu quạt bên tai vị trí tí bì rồi bỏ dừng ế sao không à nâng sao không có buông chân năng à hướng chút mình xâm khăn này xâm khăn khó nà tha xâm đây đặc nhóm dây tới nâng về thơ áo hình sọc sàn cái đây về thơ áo hôn ạ cơ sơ cái đây về chư chọc chạp đây chứ bị xe à xa xa nọ bà mẹn các bà đã bầm bái cái này anh đã bầm bái luôn cái này anh nâng nhôm tha nâng chia sát sanh tê men chim mình thế này nhôm dây chỉ mui sát sanh tê nhôm cái bông ta vay cái ba sanh tê nhôm men vay cái ba mình thế ba mình nu kỳ kết âm pi côn bẩm nay nâng tè sầm bay bọc luôn cái nắp ba sừng kêu chết chỉ tè dương lục bát thiên cầm sắc ha lục bát thiên xong đằng xí chỉ ở tây ta ở bụng mà đai dương thằng nặng đặng nuông cho anh bố chỉ ở tây ta bụng mà đai dương đó không niêm khuôn ai nè pe đại bạc khuôn ai tiếc khuôn ai thở kia ru rơi cháo khuôn ai ăn miên chay nhảy tế nòm khuyên từ thoại cùng hồn san xong thở chỉ mùi hồn san nòm khuyên từ chui hồn san ta mà dạ này ca vay cầm tích và ha khuyên ai nè pe đại khuyên ai cầm bông tầm miên thành hà à lấy à na chúa chiên à na thú là nè cầm bông chân năng nước chúa chiên khi ông rỉ à câu này à sao không ạ à bông sao không cầm bông chân năng nữa ta phải à ông ấy chúa chiên khi ông điện à năng thực kết nè thử kết nè công tử chui hòn sai dương thưa này vô bãi đam bay chín nhá này vô bãi lục hòn sai bắt đầu bỏ con đằng nuông mình men thưa này vô bãi đam bay từ thời sky hòn sai tí
bơ bạc cát bạc khoản là đang bay từ thời sky lục hôn sang từ đó trăm bạch từ bạc cát bạc hộ ai ấy mấy của mình tới nơi chỉ mua hôn sang bầm ra chỉ mua hôn sang bà dốt thà hôn sang đặt non bờ tê thầm thở trong từ phơi bầm ra trăm bạch từ bạc cát bạc thì sẽ mấy của mình cho luôn chỉ mua lục hôn sang từ băng tay đời xa từ khi nhôm dốt thà hôn sang đặt non mình thầm thở ban khi nhôm mò bạc cát bạc hai bà bạc cát bạc khoản là đang bay bạc rồi nó hôn sang từ đó hơi trăm bạch ai bạc cát bạc hộ à bạc cát sấy nâng miền này thà phụ à bao à nâng dọc chiết màu sờ lanh nha nâng à nâng ấy bằng plan chiết đó bằng bằng chia sĩ bằng Jessica nè à nâng phụ à châu rùm bằng plan chiết bà dương bạc cát bạ đòi xa dương khơi bằng quan đặc nòm hồn sáng với ọt lọ dương bạc cát bạ đàm bấy thôi rằng mấy ở miền bắc chia bảy phía ở bắc dương nước ai chiên tới đó cả chín nào hai bà rùa bà muôn đang bay chín nè bà chấp bắp sầm ép chín nè nước ở miền phong hôn sai rầm lia vợ rầm lia chấp bắp sầm ép chín nè nước ở hà linh đã hỏi hai lục anh nom khné tới bậc ca tập bắc nom phuột khné tới bậc ca tập bắc nhom xua tháp bồ lai phơ rước bồ lai thừa phơ ế hôn sai chúa đây bà quạt chía quạt trăng sầm lạp manu bà cá sầm lạp manu cái David miên là manu chúa đã lúc hồn sáng quạt chúa bà tê quạt mà đón quạt dây tha cầm bà chía miên tô bà hà cái vật đi hơi ca cả lon máu quạt dây tha quạt sầm lạp manu bị bay ở buôn bè mỏi nhá có ở đây này à quạt bà chía kế tháo bộ bê to nó băng dây chào đúng không thầy hơi này dụ ra mình trai say ở nắng bầm chúa bầm mình chúa đâm chầm lai cả các ôn à cái bụng chân ăn à sao không có bụng chân ăn anh đang nghe thấy khi ông thằng lục hơn sai có chút chuyện khi ông tiệt hỏi à cậu ông ấy nè à đang hưởng ấy nâng anh đang hết đại chút tiệt tiệt à thật sai nâng thả lục hơn sai chút mà chiều mai ngố mà nè thật sai nâng đang thả nên nâng với chút chuyện nâng tiệt tiệt giờ lấy anh đang nghe đại khi ông trang phải chạy khi ông trang phải chạy chậm nói nâng nghe khi ông trang phải ba lục anh lên là bay chẳng á lục anh bẩm plan chiết mình tê chưa nhom từ lục anh còn tại trong lũ khúa ba lục anh trong ca pia hôn sản lục anh nuông kniet phơi là o ở ban tràn cả na lục anh phơi là o tràn bộ lục anh nâng lục anh chui lược hôn sản chui lược cái tự do hôn sản tại ba lục anh mót bồ tha sở lãnh hôn sáng bần tại bộ lục anh dọc ẩm nạch rồi bỏ hôn sáng tại đà thu tốc bốc mà ninh kế bộ lục anh nâng chạy chạy kìa tạm bất nhóm o côn bộ lục anh vinh tê đã dọc chú mô hôn sáng đà bẩm phán đàm bây ơi bà chạy ở khơi tha bạc bộ hôn sáng ni mình mến sở lãnh hôn sáng sở thoáng tê còn tại bà kê tử dụ hôn sáng đàm bây liếp sạc ra to luôn chẳng bộ lộ anh để thạc kết chì bởi giáo chết đây nhằm thạc lộ anh khám miên mà nẹ sẽ cả tế lộ anh dốc chú mua hôn sáng đám bây bằng plan chết đó. Hôn sáng chì mình nụ đá bắt đo lọc cả ở kê bằng plan chết chì mê đặc nôn bắt đo lọc cả ở kê bằng plan chết đám bây áo bộ nẹ bằng plan chết đừng có nông ca bìm này được bọc luôn hai bà xua tha lục ai nâng khoản ba bờ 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 bố lại xua khi tha à long à hãy khoản ba sấy à hãy sấy hãy nơi khéo dọc sao hãy ban chui ai khoa mau bờ tê khi tha sầm nuôn nâng bờ xua mà lơ khi nhom tha nẹ xua nâng lây lơ tiệt đời xa nẹ xua nâng vừa toàn đằng à long thứ ai khoa sầm ép chiết ca pin nơi sọc mai bờ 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 cái xua mà khi nhom nè bờ cái xua mà khi nhom chẳng ca nghi bọc nhóm ca nâng nhóm nơi sọc máy ca nghi bọc nhóm nhóm đôi chị đại miên châu rùm bằng phán chiết lụ chiết nâng ban phao bà giáo bị chiết đi tại bà châu rùm chứ môi nâng ca co sang chiết miên miên chở nè à nâng sạc cam bọc phép với rạc cam bọc nhóm miên chả lại bì môn máu nè bì môn máu bần tại ca nâng nhóm châu rùm chứ môi nâng nạ bạp chế chuyên còn đặc nhóm mình chờ đuôi và vẫn bơ bơ lùi.
ta bà nó thế bông bồn nhóm trong bà chạy phẹp bông bồn thả ta ở vây đại hình sọc xa nâng bộ được Cambodia Daily kế ban này dây mà đong hai mà đong tiết tăng xa đa nâng hôn à cơ sơ nâng bộ nâng mà krom nâng à lời nâng về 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 cho bà bông bồn bộ nâng ấy về cho bà về chỗ các bà lời vì chỗ các bà lại hai bộ nâng á hai đại ban chỉ hình sọc sàn nâng này cái lệ cái lao lệ lao nơi bên đại sỏi vì rock vì thi bên đại mình toàn lục sam đằng si cái nãy cam đặc ca chân trai cầm nát đầm na miệt tập phun này vót từ khi ông bắt tay cam bắt chế bộ viên này dây thà sam đằng si cả họ viên nom khi bắt cao đó sam đằng chế sẽ thà đấy cả họ anh cho vì em chưa đấy vì chui dây chỉ mùi vì chui dây chỉ nô hôn sàn thang phụ hôn sáng kì chăm bà tổ chú mùi nâng phụ ả nâng kì chăm bà tổ hai phụ ả nâng kì dây á kà hạn chê kà hạn cho phụ nẹ vi phía kì chê thà vi phía kì chê vi phía nhìn chê anh chô chê anh chô chê chô đò bê thở tớ cầm nát ngay tớ xếp kì hổ lê thế đó kì hổ lê thế đó kì hổ lê xinh thế đó mò cha thế chúng ta ấy bộ ảnh ấy kì ọt nì ấy có vị trí mà lấy nó hơi ạ cả la xa tầng ọt nâng á bà thơ ảnh nục nông hôn xa anh thơ plơ plơ chăng mơ mơ phép ạ cả ôn hôn mà nì ạ cả ôn mơ hôn mà nì mơ mơ phở sát sở nọ bà man các bao để tớp để hốt mau bì sổ khám ai nì phở sát sở nọ bà man các bao nâng ai bầm bái nhưng xua tớ hối đá sát sở nọ chăng chăng nô chăm xua ạ cả ôn mà nì hãy chăm su à sầm lanh mà nè chăm su phở sát sơn nọ chăng chăng ao mau bầm bay cá đây phở hôn nạ còn sau phở ấy nâng ao bầm bay cá đây lục bù ra si sai rồi chuyện su lục bù phở sát chăng chăng ao bầm bay dương bầm bay hối đây chlon cắt tắc nhôm chim mình nuôi nơi khéo sát thanh cam đang ngồi phong hãy cho tầm mồm tới chlong cắt thân đặc nom cái nạn bạ sừng cua chiết đại kỳ miên bẩm nong trong rùm rùm nương trong sừng cua bát chiết nô tới hồi chứ hai ao lục phở mà nương chăng chăng giao lôi từ tinh mà nương chăng chăng nè bơ ao lục phở mà nương chăng chăng á ao lục phơi giang mạch ao cái nạn bạ sừng cua chiết tới với nhá ao lục ắt bà bãi phụ anu bao lôi ao lục giao lôi ao lục hai thứ cả ắt bà này hôn sáng thật là luôn chứ cập bông tờ riêng chóm à xe nà nơi khẳng kéo nế à mấy bà này như ớt ca chăng đại hôn sáng thà tất tiêu dùng chlóng tờ dòng ô nói ớt cháu nữa nè xong xa ô nói đò bê hồi rồi nâu bố à nâng việc đò bê là à lời nâng à tăng tà bì lục hôn sáng sắp đám chiến chìm riêng nâng bì cập bốt mà tôi khen nâng bê nâng à bố nâng không phẩn thưa sạc mà phép là hốt đò mục với lăng khỉa mà ha là hốt đo mục về thưa ấy lên cát tập hai nó vì mà lôi bánh khi ông cháu vì mà lôi bánh nè na na cháu thiết phụ anh nâng phụ anh nâng phụ nơi pe đại viên dây tới long ni sơn na ra ni nẹp xem tiết sạch chạ ni bong xây rotana bong sắc không bong tha sự vật ông sâm át cái lang chan davi sophia na san ấy lạ nâng lại ấy chế đam chim phạt nè nà tiết nà tiết nè ôn tuân sen nà tiết à sang ha nà tiết miên trần tiết cái chanh mà khóc mà cái nho mà cái nho mà cái nho mà nho hơi cái khóc thầm thở á bọn ôn mến cái căn chương xăm đang si tê được khi nhau mấy nị khi nhau đại chuông lục xăm đang si mặt đong phong sông tô sông bay ta tay chắp đai lục xăm đang si ban mặt đong có có bán ấy mình đai từng ban chạm đai lục xăm đằng si bàn mà đòn phong mình đai ban score cái này phong tại phải hết lục xăm đằng si mình đang từng score nhom phong mình đang từng score nhom phong cái phần này vậy để dương phơi nâng mền trong ban ở dương từng score chỉ mùi quạt tê cho ruộng chấm nay chỉ mùi quạt nâng nông ca co sang chiết tư thâm thở lục bù ra si hơn mình đi chấm nay lôi bay pon liên đô la cứ ắt ban phải giáo vậy tê bộ lục anh chấm nay lôi tông ăn nó á đã bay chỉnh châm bộ nó á ắt ban phải giáo tê chưa xong tê bộ lục anh rốc
cam vịt thi bọt nào đọt trầm trời á bộ lục ai nâng dương nâng miên tư xây nâng khí hai bộ lục ai sóc chất chân nai lôi cầm tích cẩn hạ bạ sẵn cua chết kê chào anh chẳng này nè anh nâng dương kịch mà anh nâng ạ đại khí nhóm trong bà chạy phép bóng bà ôn chưa rùm chết tương ọc này chẳng à sắp chạy này vô bài bà mang các bà ơ nâng xong tôi bùa bởi nơi kia khía nhóm ai chặt đáy hai ở thầm lánh bởi nơi chẳng ai quay tam Facebook nhóm hai ở sát cái xong tôi hay anh nâng bà chết ai hỏi cá chấm nai lưới đám bay bằng vật các ba phụ nâng hỏi bài khía nhóm thật tất ở đối tì ไอ้เรื่องนี้ฮอนไซน์มีนตัดดาแต่เราเคลมวยก็คือกลุ่มมันนี่ประกาศฮอนไอฮอนไซน์จ้องปมใบโยกันนะปะได้มีนโกตาโลกกรรมสักฮาเตอร์บอชนาบาโลกกรรมสักฮาเตอร์ให้บาปุ่นนึงใบเตอร์กู้สโรกายไอ้เขี่ยมแผลให้ลัดแต่พอปุ่นโลกไอ้อัดเข้าไปฟุ้นสัมไปเตะปันใต้ปะหายจีเวียสนาฟุ้นสัมไปมีนอยู่ในปีนัดต่อแต่เตี้ยเราหดดาวสัมได้ครองเปรียนในปีนัดใบนัดเติบแต่นัดจงเขานี่เวียสนาฟุ้นสัมไปในแต่ดอกชอลตัวตายอนัดตัวตายอนัดที่ประมุ่ยกับปันตาเวียสนาพวกโลกไอเนี่ยบ่โลกไอใบไปซ้ำรังสีบ่พวกโลกไอนั่งใบเจงไปซ้ำรังสีเวียสนาโลกไอนั่งคือบ้านมาถมปลโลกปลละปลเลปลโลจมวยนึงฮุนไซน์เต้เฮ้ยคณะปะปิจิจุนกรรมปิจิตมวงเนเป้ได้ปุ๋ยไหลอัดไปยาวกีประมูลมาวิ่งอย่างลอยได้กีเอาตรงอ่อนนุ่มกีมประมูลวิ่งตรงอ่อนอันนั้นเป็นสั้นบักกีเอาลอยบักกีเอาวิลาบักกีเอาไซไซดีเตะสบายเองในสกมันกีประมูลมาวิ่งตรงอ่อนอันนั้นลูกไอ้เหมือนกันแต่ปะให้นั้นกลัวทนาสลายชอโดยอาเฮงสู้ธาติเด็ดโดยอาโกมธาติเด็ดเนี่ยแต่ปะให้นั้นกลัวทนาสลายชอโดยอาโกมธาติเด็ดมีนสำได้กรมมาเปรียในโรดามรัตนฤทธิ์จีอาดให้รับแต่พอปุ๋ยลูกไอ้นั่นไงว้าวขนมเหมือนเนี้ยเหมือนเนี้ยใบปอนเลียนเดินละลูกปูขนมหมึกคายใบปอนดอลล่าสมโตเหมือนใบปอนเลียนในสมโตใบปอนดอลล่าชมมืออับชบะแบบขนมมันเนี้ยมันเนี้ยใบปอนดอลล่าจีเรียงรอคายบางคนเกออันหนึ่งยัดเกอท่าหนึ่งวิจิเปียคายวิจิเปียคายบอกเกออันหนึ่งยัดเอาทัวเกอปันโตเอาเปียคายเกอปันโตเอาเปียคายหายคณะปะสังกูจีธนาดักนอมูจิมนุนเกอเอาเปียคายนะปันแต่ปุ๊บประมาณกระบาลได้คอมปรุดำใบปมใบคือในไอ้นั่งกี่อ้อยแบกไข่เฮืองนั่งไงกวงตัดขยมรกพาตางบานตีบักขยมจองบานพาตางไงขยมแต่เตยเรย์คือจะมวยหุ่นมาแน่ขยมบานพาตางอ่ะปุ๊บอ้อนึงต่างอ้อนึงวิคเมียนไซตีเนี่ยอ่ะปุ๊บยุบวิจุนจำนวนข่อยได้เชงเมาชีตมเพียงสนองเราใส่จำนวนข่อยเราบอกหุ่นไซน์ให้ได้ดักนอมนึงก้าปมใบกำลังเราบอกหุ่นมันนี่เตลือกรมยุบจุนก้าปมใบกำลังเราบอกหุ่นมันนี่เตลือกรมยุบจุนหนึ่งก้าปมใบกำลังเราบอกหุ่นมันนี่เตลือกรมยุบจุนสับไงนี่เมียนมัดแพะหุ่นมันนี่เตียงเมียนเนี่ยวิเพียรนโยบายเมียนเตียงเนี่ยซีชนูลบำไรออยหุ่นมานี้เมียนเตียงไอ้ก็ขยมปะไฮล์ปะไฮล์ห้าสับเพริ่ยไฮล์ปะไฮล์นั่งเมียนรุกทอดได้ทรอบได้ขยมคืนได้ขนมกั๊กประจุมระบกีกีรีบจอมแผ่นกาคืนเมียนกาจูบจุมขี้กรมเกนั่งแกหากรมปุอากามาคิวกรมหุ่นมันนี้คือมีนกับมาเกิดได้โดยไล่กรมหุ่นมันนี้มีนกับมาเกิดได้โดยไล่กรมนั้นมีนเละกันนะเซมไปขี้
mình thông bà đá lục bù ra xì mê đặc nôm kế ai chinh đó từ phẩm bọn đô la nè khổ mà khai mê đặc nôm kế bà hai chì dương ạ đăng thà nè nà chì nè nè bà đà bà nè quả thà môn nâng kroi tê hôn sàn cung à tâm liên tê à nâng nô à nè xì lôi nâng á bông bôn đại dương nè dây tê bông bôn tà ư ạ chưa thế ạ chưa ạ long tha ạ chưa cái tha chè cháu khí nè ngay khởi cuông tà hôn sàn phẩm dương nghe nếu bê ra sát thang là phép sửa hôn sáng là tục à hà xì lươi quát nâng sửa tê lúc hôn sáng đang bị đa mau quát tay anh đầy dây chăng bà à xì lươi quát nâng mến xì sửa lên này công trọng lên là bà anh xì lươi hôn sáng sửa xì lươi hôn sáng thư ca hôn sáng bàn chục cháy ai xì lươi hôn sáng bàn sửa thư ca bàn bàn chục cháy xì lươi hôn sáng bàn ăn sửa tê bì bố lươi nụ cứ chỉ lươi đà hôn sáng plan bì bì chì rìa đầu chân này, lục hồn sáng sốc chất bảo ẩm nát từ phần đầy bởi dưới rìa từ phần phần bởi tới chết đàm bây ca bì ẩm nát dọc lôi mau tinh mà nụ đàm bây ôi mà nụ chui ca bì ẩm nát dọc bạc luôn bà nà đại luôn tinh ra hôi ca bì ẩm nát mình bán hồi thơ ôi ẩm nát dọc bạc luôn tuôn sáu đầu chân này, nẹ đá là tùa rông nẹ đá xì lôi hồn sáng nâng còn nơi ạch xuống đài còn nơi ạch xuống đài chăng á công trong miên khoang pê giặc ôn công trong miên khoang pê thơ ca nghe chăm chỉ vật tư đôi khi nhóm này tư thơ ca nghe mà tết bởi môi ngay mà tết bởi ngay chăng chăm chỉ vật tư miên pê tầm nế tớ xe bắt chấm hiên miên pê tầm nế nì dây khăn Facebook bởi dô bông pha ôn dương nằm bây ôi chê xả lãnh khí nê chê hóa bàn khí nê tư chê rạ xa thay toàn bởi tê chết tư riêng cách ca nghe rốt tà xa nâng ca nghe กาปีปฏิเสธพองกรมเรียนแต่การงี้ลุจิตกรมเรียนแต่การงี้บำเพ็ญจิตกรมเรียนแต่การงี้ลุคู่อ่านหนังปัจเจกปัจเจกบองโอนจังจังการสลายตอบระบบขยมในไงนี้คือขยมเคยสะเพียบได้ขยมบานปัจเจกกาปีไงมุนไงตีดอกประมุ่ยขยมบานลายไงตีดอกประมุ่ยขยมยัยทาปะผู้หนุนแสนขยมบานวีจำลายไอขยมในยัยทา rương miền pi tì muối cứ hàng dương nâng bậc cao chỉ miền pratica thông ấy với muối cả làng à lấy nâng kỳ chập đam phải chơi nhà pratica thông mày nhóm thà ơi tay tay à con tay tay nhóm cái tay hơi chậm mơ mơ à con anh lạt tập pha là con anh chẳng mạnh nè lạt tập pha chẳng mạnh thao phải chỉ chuyên cái tay chất luôn anh tay hơi ao mà nước thao lập biệt chăng chăng bạc luôn anh miền bắc nhà hà hơi từ thơ thao lập biệt chăng chăng á bông bông ơi bông bông anh từ sừng khâm say hơi dốc mình nước phổ phết chăng chăng bông bông chưa à mình nước phổ phết chăng chăng lấy bông bông từ phân pẹt mạnh cát lấy nè hơi bà mình nước nâng ngay khỏi từ ban từ đất non và tê chiết ta việc bắt đầu pha và giáo ấy đó bông bông kha vì mình toàn từ ban đất non và tê chiết đó vừa lộ khùi nâng anh cho tụi mày bạn đang nằm bên tay chiên đấy bây giờ giờ lôi từ tính với lụ đầy đang ao yun lụ chiên đang ao yun thế đấy hai ba mình hình chăng chăng hai bom ôn tay chưa tam tiết à nắng nhóm co mình đang tham ấy đây nhóm ai chui bom ôn mà này phò hầm bạn này cái tháp phè phò ăn húa và nãy nhóm sừng khâm tháp bom ôn đang vân để chay đau dứt để thò nhóm này gì ní nhóm sao bây giờ mình men liếp bỏ mình men trao thuật căn tăng cầm rau tì cứ nhóm dùng từ lứa sạc cam mà phê bảo bảo bộ nâng việc khóc bí sạc cam mà phê cả bệnh nè việc khóc bí sạc cam mà phê cả bệnh nâng cứ chỉ chấm nói để nhóm chọn châu rùm nè thằng ngày này bà nhóm miền bản nâng ngày này cứ chọn trời top tư chỉ mùi nâng hình sọc xám tư chỉ mùi nâng hôn ạ của sọ nè cứ trời top hai nâng xoay tốp từ bóng bóng dương mùi chùm dân tiết dây hướng kháng khéo gặp bây gặp bọc miên nạc là quát mình đang say thế mình đang chỉ ca nghe ấy thế mình đang chỉ drama say thế nạc lên Facebook mà chân luôn quát dễ trẻ quát tha chăm mơ nôm khá chăm mơ xăm răng si tư rưu mình tư hai kháng gặp bạc bạc chi chôn ở lâu kế bà bố khí phân hoàn kế tha xăm răng xí áp tư tê kế bà bố khí phân hoàn
đôi khăn giờ văn cái thái phnu đạm mà liên ấy na đồ lai khi mà tha ơi phụ à anh ở ni bữa anh miên lôi mà liên đồ la sao mẹ nó lại mấy cùng vô lôi mà liên đồ la nâng tới chui nẹ cây khó à khi ông phụ à ni nơi bây giờ dây mà đo đo mà khi ông sang để thỏa lấy bán à lấy khi ông khăn tay giặt bán bữa anh miên lôi mà liên đồ la sao mẹ nó là hướng xăm rằng si tư hướng xăm rằng si mình tư anh mới vô lôi tới chui phải chi chút nè thế tôi mới ăn ngọp ai vô lôi mà lên là bay si son mà lên là bay nó à nâng hướng hướng mùi hướng mùi tiết nè lên Facebook công tra ma bay mở nè na chỉ nè thưa ơi ở lô nè na đã thưa ơi sừng cung nâng miên pa nhà hả hôn sai hướng tầm na miết tập phun đi vót cứ chi yết ta sang này vô bay mùi đã đặt nuông đòi lục xăm rằng si hai lục xăm rằng si tư vinh nâng tư mình tư ở lục bài tài chính gì nom khi nhưng coi tu ti xăm rằng si tư tư cha mình tư chọn chưa nè thả hôn sai cha tu ti bị hướng tầm na xăm rằng si thạc hàn sa văn cha kêu bồ bồ nua để cho à khi ai nâng người chua đây đây nom khi nhưng sầm đại ca quan thở tông à khi nhưng nom khi nhưng bậc ca mơ bờ hiền dây cái Facebook dùng hỏi bà ca mơ tha nhóm trăm từ tua lục bà thiên xăm đang xì màu nâng thả đặc nôm cả nạp bác sang cổ chiến mơ hiền dây ọt hiền dây thế rứ có hiền tha đôi bọn bà ôn dương mùi chùm nuôn miền ôn ôn mà chùm nuôn nơi dọc mái quạt từ bốn hiền khoản ba đời dư tất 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 thế nhóm khoản này đi gì liên kéo ấy nè quạt mình toàn thằng ấy đấy tại khoản là tha quạt tham mà à lấy bom ốt xạ là bom kinh định mà tầm áo miết tập phun này vót nâng cứ chỉ vô tới xa này vô bài mũi đàm bay chầm rối nhòi miên cá đọt lên lục bờ thiên cầm sạc ha chầm rối nhòi miên cá đọt sai pì rương bị bắt này vô bài nâng không bờ thiên cầm bờ chia suốt tha rương bị bắt này vô bài nâng chỉ rương xong rang si ta ấy nghe rằng mày chầm su bom ôn chui phép nhau mới ta vị ban này vô bài Campuchia nè chỉ vị ban này vô bài xăm răng si tại anh hạt ấy ban chỉ bom ôn nuông khi mưa xăm răng si tới rồi mình tới Obama khi ông Obama tháp bờ lục xăm răng si quạt cỏ họ Obama khi ông ưu tiên họ bờ lục xăm răng si quạt mình tới à mấy dương nâng áp trong đặc sĩ bay nhà hàng Patricia dương ấy chăng ក្នុងនាមយើងជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនឹងបើលោកសំរងស៊ីអត់ទៅទុកឲ្យអាស្ថានភាពនឹងវិនិច្ឆ័យអញ្ចឹងទៅខ្ញុំសួរពួកអស់លោកអស់លោកប្រើភាសានឹងអស់លោកមានគិតទេហើយអស់លោកមានតួនាទីត្រូវធ្វើការងារអស់លោកអស់លោករឿងអីនៅចាំមើលសំរងស៊ីទៅដំណើរមេតភូមិនៃវត្តគឺជាយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយមួយរបស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិអ្នកដែលចង់ធ្វើអីធ្វើនឹងទៅប្រទេសមួយនឹងជាប្រទេសរបស់អស់លោកដែរអ្នកឯងធ្វើអ្វីបាននាំគ្នាធ្វើនឹងទៅរឿងអីដែលអ្នកឯងអង្គុយចាំមើលហើយនិយាយតប៉ែលោតតាមប្រព័ន្ធសង្គម Facebook សិតតែវាតម្លៃថាសំរងស៊ីមិនទៅទេអីណាណៃតប៉ែអីនាំគ្នាតប៉ែស្អីឥតប្រយោជន៍នឹងតប៉ែនឹងអាការតប៉ែរបស់ពួកអស់លោកនោះណាគឺស្មើនឹងជួយហ៊ុនសែនទេស្មើនឹងជួយហ៊ុនសែនតាអញ្ចឹងសុំបងប្អូនហើយបងប្អូនហេតុអីបានជាអញ្ចឹងហេតុអីណាឃ្លាំងបន្លាយបងឃ្លាំងបន្លាយយើងខ្លាចអីនឹងទៅទទួលនេះយើងនឹងខ្លាចអីទៅទទួលឥឡូវបងប្អូនគិតតែប៉ុណ្្នឹងពីព្រោះប្រទេសនឹងប្រទេសយើងហេតុអីបានជាយើងពឹងតែលោកសំរងស៊ីអញ្ចឹងហេតុអីបានជាយើងនាំគ្នាបន្ទោសតែលោកសំរងស៊ីអញ្ចឹងអស់លោកមានដែរទទួលស្គាល់ថាខ្លួនឯងនឹងគឺជាអ្នកដឹកនាំធំមួយទេហេតុអីហ៎ហេតុអីបានអញ្ចឹងអស់លោកអត់ហ៊ានធ្វើខ្លួនឯងជាអ្នកសម្រាប់ជោគវាសនាប្រទេសជាតិទេលោកឯងរឿងអីពឹងតែលោកសំរងស៊ីអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងនៅមានលោកសំរងស៊ីចុះបើអត់លោកសំរងស៊ីទៅអញ្ចឹងប្រទេសហ្នឹងវាអលាយហើយហ៎អញ្ចឹងអាការតវ៉ានយោបាយនឹងវាអលាយហើយ
xem xua lục ảnh nâng hai bỏ.